Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. When the gun still rattles, the gun still rattles. Oh, I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I spent a lot of nights on the run, and I think, oh, like I'm lost and can't be found. I'm just waiting for my day to come, and I think, oh, I don't wanna let you down. 'Cause something inside has changed, and maybe we don't wanna stay the same. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. But the gun still rattles, the gun still rattles. Oh, but the gun still rattles, the gun still rattles. Oh, and I don't want a never-ending life. Ya, ndi madekwana. Namusi ndi nyago ni sumbedza video yanga ubva January ne. So ndo thoma extra class ndi tshi funza muthu muthihi, then nda tshi to mu funḓedza uḽa muthu. The moment ha vha khou ḓisa vhathu nda ri no man, kha ndi wane fhethu hune ndi nga funzela hone. Problem ashu a sina garage, so nda wana cousin yanga ure na garage, nda vha ndi khou thoma u funza hone. The moment ndi tshi funza ha thoma u ḓa vhathu vhanzhi vha khou attend, vha khou attend. Ndi thoma ngo funza vhathu vhavhili. Next Sunday ha ḓa garage yo ḓala, si ḓivhi zwori vha khou bva gai. Nda sa na vhuṱanzi uri ndi nga fhedza navho ṅwaha, the moment nda fhedza navho ṅwaha. So zwoṱhe zwi koniwa nga Mudzimu, zwoṱhe zwi koniwa nga tsireledzo ya Mudzimu. The moment u funza nda si khou funzela tshelede, nda khou funzela u vha thusa ngori ahuna extra class na nthihi ine ya badela nga kotara. Nda khou tou thusa vhathu so uri ri kone u renga dzi tshoko, ri kone u renga mimaka, ri kone u renga dzi bodo, ri kone u renga mutshini u print. So kha iḽa extra class ndo swikelela zwine ndo guda nga maanḓa, nda ndi so kha maths. So hezwiḽa zwithu zwo nthusa nga maanḓa. Zwino ndi khou ḓi wana ndo no vha sharp nga maanḓa. Ndi vho kona no vhidziwa na nga zwikolo zwi khou ri kha ndi ḓe ndi vha thithile vhana mabambiri. So zwoṱhe zwi koniwa nga Mudzimu. Zwino ndi nga ni ṱuṱuwedza uri arali ni tshi ṱoḓa u ḓi wana ni khou nyaga u ita zwithu, ni funa u ḓi wana ni khou bvelela, ni khou shuma nga maanḓa. Guys, hafha vhutshiloni ni funa u lwela uri vhathu vha si tou vhilahela nga inwi, hu ḓalese vhathu vhane vha ni takalela zwine na vha zwone. The moment na funiwa nga vhathu, the moment no funiwa nga Mudzimu. And ndi kone u vhudza zwa vhukuma, the moment na vhuya na funiwa nga Mudzimu na vha close naye, ahuna tshithu na tshithihi tshine ni ḓo vha ni khou tshi ṱoḓa, tshine ni ḓo vha ni khou tshi tama tsha ni balelwa u swikelela khatsho. Lwelani u funiwa nga Mudzimu. So see you soon. Guys, don't forget like and subscribe and comment, share our link. God bless you. I love you so much.